Sunu galu graves sas conditziones de sa turista de dechesete annos investia dumìnica a borta 'e die dae una barca in su mare in dae innantis de su Giudeu in sartu de Domus de Maria. In cussa barca fin viazande batòrdichi migrantes arribande dae su Nord Àfrica. Fit veloce meda e non s'est firmada mancu a pustis de aer fertu chin s'èlica sa pitzinna sichinde conca a s'ispiàgia de Tuerredda. In sa barca fintzas su chi si pessat chi siat s'iscafista, un'algerinu de bintot'annos arrestadu pro favoregiamentu de s'immigratzione clandestina e lesiones graves. A l'incurpare sos vìdeos zirados dae sos bagnantes e sas testimoniàntzias de sos àteros passegeros de sa barca. Sa procura est indagande fintzas pro sa presèntzia de unu còmplice. Chia, Sant'Antiocu, Portopino, Teulada sunu sos aprodos de una trata chi in istiu chin su mare pàsidu biet arribande naves chi moghen dae su Nord Àfrica e puntan conca a sas costas de su Sud Sardigna a cad'ora, oramai, a de die e a de note. In su mese de aprile sa questora de Casteddu Rosanna Lavezzaro aiat faeddadu de su bintinove vìrgola bator pro chentu in prus de arribos, Nùmeros chi sunu crèschios in sos meses imbenientes, un'andamentu contràriu rispetu a cussu natzionale. Est dae s'Algeria chi moghen su bonu de sas barcas chi puntan a sa Sardigna, una rota chi interessat fintzas a sas organizatziones criminales, che a cussa ispèrdia duas chidas faghet dae sa politzia. A capu, sicundu sos investigadores, un'algerinu chi an arrestadu. A chie cassan a pustis de s'isbarcu che lu juchen a Monastir, su centru ube l'identifican, lu registran e che lu tramudan a sas istruturas de acoglièntzia chi oje in Sardigna contan duamizasetichentosotantoto presèntzias. S'iscuadra mòbile de sa Questura de Tàtari at aviadu sas indàgines pro unu fatu capitadu una chida faghet in sartu de Ossi. A un'òmine de otantases annos l'an acatadu dismajadu chin una fune in trucu. Diat parrer chi l'esseren assachiande, ma una màchina supria a s'ispessada at firmadu sos malincrenios chi si che sunt fughidos, permitinde s'arribu de sos sucursos. Su chentedecheoto l'at sucursu che l'at jutu a s'ispidale Santissima Annunziata de Tàtari, como sos investigadores, coordinados dae sa Procura de sa Repùblica de Tàtari, sunt indagande a bator pessones. Sa Politzia de Istadu est chircande de cumprender comente sunt andadas sas cosas, su ruolu de sas pessones interessadas, su movente e sas responsabilidades. S'istiu ch'est belle acabadu e pro sos cullegamentos aèreos zai si pòmpiat a s'istajone de iberru chi at a cumintzare su bintichimbe de Santu Gabine. Pro sa Sardigna dae cussa data an a minimare sos cullegamentos dae sos tres iscalos, in su duamiza e bintichimbe sun istados s'otanta pro chentu in mancu. Galu est primidivu ma, de sicuru, Dae Santu Gabine non b'at a esser prus su cullegamentu Terranova-New York, unu de sos prus apretziados cust'istiu operadu dae Delta Airlines. Aeroitalia puru at a firmare sos bolos internos intre sos aeroportos de su Capu 'e Susu e Casteddu e, in capidanne, su bolu Terranova-Genova. A parte sa securesa de sos chimbe cullegamentos in continuidade territoriale, abarrat in duda su bolu Casteddu-Istanbul, unu de cussos ammìtios a sos contributos de sa Regione, chi depiat cumintzare in istiu, ma in beranu Aeroitalia che l'aiat trantziu a s'atonzu e pro como no at dadu una data sicura. In atonzu e iberru a fagher sas tratas in Sardigna sunu mescamente sas cumpannias low cost. Volotea at dadu a ischire de chèrrere afortiare sa presèntzia in Terranova, cunfirmados sos cullegamentos chin Venètzia, Verona, Torino, Parigi Orly e Barcellona, a sos cales s'annanghen Bologna, Madrid e Nàpoli. A Casteddu imbetzes est puntande EasyJet chin Ginevra e Parigi chi s'annanghen a Malpensa e Basilea. Semper dae Casteddu dae Nadale b'est s'oferta de Wizz Air pro Milano e Venètzia, ma pro su benidore Ryanair est pronta a batallare a pustis chi sa Regione at detzisu de abolire sa tassa de imbarcu petzi pro sos meses de iberru. Chentumiza passegeros petzi in su fine chida de mesagustu in sos portos de su Sistema Sardigna, dies chi ant bidu sos iscalos parende fronte a su perìodu prus traballosu de s'istajone turìstica duamiza e bintises. Su tantu prus mannu de su tràficu b'est istadu in su portu de Terranova, janna de intrada principale a sa Sardigna e primu iscalu passegeros de su Mediterràneu. Dechenoe sos traghetos in duas dies dae e a continente. A custos si sun annantas duas croceras de su grupu Costa pro barantasetemiza passegeros in totu in arribu e in partèntzia, chin prus de seichimiza mezos. A custos nùmeros si depen annànghere sos passegeros de sas naves de crocera falados in s'iscalu gadduresu, prus de semiza presèntzias in sas tzitades e in sas destinatziones escursionìsticas de sa Costa Ismeralda e de sa Madalena. Ma s'iscalu gadduresu at rispostu bene fintzas in sas dies prus prenas, garantinde servìtzios de calidade. Unu resurtadu arribbadu gràssias a s'organizatzione mandada a dae innantis dae s'autoridade de sistema portuale chi at pianificadu totu s'annu sos aprodos a su portu de s'Ìsula Bianca e a su portu industriale Cocciani chi collit sos traghetos chi non sunt tropu mannos. Est partia chin sa cunferèntzia pro s'imprenta de presentatzione de su programma sa màchina organizativa de sa festa de su Redentore duamiza e bintises. Dae su bintiduos a su bintinoe de agustu Nùgoro at a ospitare s'editzione chentubintises chi at a èssere diferente dae sos àteros annos. Sa novidade prus manna pertocat s'isfilada de sa bestimenta traditzionale chi diventat un'àndala religiosa. Su percursu at a mòghere e a acabare in prata 'e Santa Maria, ube su pìscamu at a beneìchere totu sos partecipantes, a pede e a cabaddu. Non s'an a bìere prus sos ballos in su percursu, chi s'an a fàghere a sero in s'ìnteri de su Fèstival de su Folclore. S'an a intèndere imbetzes sos cantos sacros e sas precadorias de sa traditzione. Su Fèstival de su Folclore s'at a fàghere in giardinetos e in dae innantis de sa Finàntzia b'at a èssere un'àrea dedicada a trintaduos operadores in rapresentàntzia de totu sas categorias commerciales, dae su mànicu a s'artigianau. Sàpadu sas màscheras de su carrasecare traditzionale, a sero su cuncertu de Piero Marras in prata Bustianu Satta, ue s'an a fàghere in sas dies imbenientes sa gara poètica e su cantachiterra. Unu programma su 'e cust'annu arribbadu cando mancan pacas dies a sa festa, acumpanzadu difatis dae unas cantas polèmicas. S'assessora però sutalìneat chi an chircadu de intèndere a totus e de ammaniare una festa cumpartia chin tempus, una festa chin sa tzitade pro torrare a dare importàntzia a s'identidade e a sa devotzione de totu sa comunidade.